Hi, ekj sie Marleen Dikjre, ekj sie hia bie Läwenswota. Un ekj sie eene Krankenschwesta un miene Oabeit, dee es väl met kranke Menschen schaufen. Un ekj hab de latste Tiet väl met de Diakon toop jeschauft, met Lied, waut doa dan Help fälen deit. Un daut es een Faul, waut wie hauden, daut wia met Pancho Niefels äa kjliena Jung, aulsoo Pancho. Pancho, dee es nu 8 Joa. Nu, hee wort mol jebuaren met een Fäla em Kopp. Un woo wie hee Ostad kjrieejen, daut wia wäajen sien Oda em Vestaunt, dee wia nich rajcht jeformt. Waut passieet, ea daut reine Bloot waut em Vestaunt kjeem, daut Oxygen sull em Vestaunt komen, dan deed daut reine Bloot aun daut schwiensche Bloot rannen un dan kjrieech hee nich dän Oxygen doa, wua hee han sull, un dan kjrieech hee een Ostad. Un dan sajcht de Kjinjadokta hia en Cuauhtémoc, hee sajcht to mie, sajcht mie de Spezialitäten, waut ekj seenen sull. Un hee sajcht, veleicht finjst du twee soone Doktasch en gaunz Mexiko. Un woo ekj daut de mieeschte well von räden, von daut, waut Gott waut aun jedonen haft, daut wie sent väl en Jebäd de Joasen fa am. Uk besonda nu derch dise 21 Doag von Fausten un Bäden. Fa mie wia daut eene sea groote Oppgow, nu een Dokta to sieekjen, wan ekj kjeenen Dokta aus daut kjanen deed. Oba Gott haft ons jeleit doaderch, hee haft ons jefieet. Wie motten emma wada sajen, daut Gott es een Gott, waut aun beid Städen schaufen deit. Hee es een Gott, waut derch Dokta schaufen deit, un hee es een Gott, waut derch siene groote Krauft un siene Wunda schaufen deit. Un daut passieet hia uk. Uk ekj hab väl Gott, hab Gott jefroacht, daut hee am wudd heelen, daut, wan wie am disen Fäla fixen wullen, daut de Doktasch wudden nuscht aun am finjen, daut Gott am wudd jeheelt haben. Soo, un äwa däm dan haud ekj een Dokta jefungen, waut see mie hauden rekomendeet, waut see säden, waut een gooda Dokta wia. Un wie fuaren doa han. Un wie hauden ons goot jefungen doabie. Un dan muak hee dan een Test von am, om to seenen krakjt, wua de Trubbel krakjt wia. Wäajen doa wieren een poa Dinja, waut see loten deed, von wua daut komen kunn em Vestaunt. Oba dan wist wie waut krakjt, wua de Trubbel wia. Un dän Test, waut see am muaken, daut wia dee, daut see musten en eene groote Oda nenkomen un dan de Oda von bennen seenen. Un wie haben uk derch de gaunze Joaren, waut wie väl haben fa am jebät, daut Gott am wudd heelen. Un dan, un waut doa wia, am väl to operieren, wia daut dan em Januar, wia daut soo wiet. Daut wia dän Mondach, dän ieeschten Dach no ons 3 Wäakj Fausten un Bäden, waut wie hia en de Kjoakj hauden. Jo, un dan fuaz no Fausten un Bäden, dän Sindach soo, haud ekj een sea schwoaren Owent. Un dan dän Mondach zemorjes haud ekj eene Cita, dan Chihuahua. Un Mondach zemorjes ekj oppstunt, ekj feeld mie soo, soo leeg. Ekj docht soo, wua es miene Wäakj jebläwen? Woo kaun ekj vondoag soo leeg sennen aus waut ekj sie? Un wie fuaren no Chihuahua un jinjen aun fresch aun de Dokta äare Henj. Dän Dach dan stunden wie aula tiedich opp, Klock 5 zemorjes, un dan fuaren wie no Chihuahua, om dän Cirugía dan motten moaken. Un dan, aus see am dan metnomen un dan bie de Dokta sajcht hee, ekj well noch eemol dän Test moaken. Un dan wia ekj fuaz een bät jeschockt, na, waut nu, dit haud wie nich berät verhäa, oba ekj leet daut gonen, wäajen ekj docht doaraun, daut wie dän Sindach hauden hia met de Diakon vetalt un daut see dan noch säden, daut wie uk bäden, daut de Doktasch woaren kjeene rajchte Entscheidunk moaken. Un dan docht ekj soo, daut ekj jleew, ekj wudd de rajchte Entscheidunk sennen. Dan 2,5 Stunden lota, ekj hab jeseenen, daut sien Fäla, dee wia wajch. Hee kunn nich finjen, waut en de 7 Joa jewast wia. Un 6 Moonat trigj wort hee wada noch wada een Test jemoakt. Un daut wia krakjt daut selwje, daut wia emma wada daut selwje. Un ekj hab mie nich opp de Dree jemoakt, oba daut kunn wada ieescht daut Team. Un hee säd, wan wie dan ieescht dän Test eemol jemoakt haben, dan wudd ekj seenen, woo daut stonen deit. Un dan, aus hee no een poa Stunden kjeem seenen, woo daut steit, dan sajcht hee, weetst du waut, doa es een Wunda passieet, de Jung es jeheelt. Daut Loch es too un däm fält een Licht opp, un dee es jesunt. Un soo veleicht noch kjeenmol ea werkjlich erläft. Un wie kjennen nich aundasch sennen aus Gott lowen un sajen, dit es een Wunda Gottes, waut doa passieet es. Un wie wieren bloos mol aula froo un dankboa un freiden ons, daut es dit wia utjekomen. Hee haud am frie jemoakt. Un wie sent väl em Jebäd jewast fa am. Un daut fa ons Menschen uk onmäajlich es, oba bie Gott es daut mäajlich. Ekj hab emma jesajcht, wan wie am woaren en de Doktasch äare Henj jäwen, must du am heelen. Mie es et schwoa, daut Kjint loos to loten. Wan dit nich eene goode Entscheidunk es, waut wie moaken, dan heel du am. Un du jleefst, daut et toom Schoden es, dan heel du am. Un soo passieed daut uk. Un nom Fausten un Bäden passieed dit. Un ekj sie uk soo dankboa. Ekj sie, ekj haud niemols jedocht, daut dee Dinja kunnen soo utfaulen, aus wua eena emma sajen doaropp un wua eena opp bäden deed. Un soo foll daut ut. Soo, hee es gaunz jesunt nu. De Dokta säd, hee darf nich mea väakomen. Hee kaun siene Medizin aufkloppen. Hee kaun doa loos met komen. Un hee es gaunz happy doamet. Un wie uk. Un wie haben väl fa am jebät un wie sent gaunz mootich met dit, daut et utjekomen es. Un wan et fa ons Menschen onmäajlich es, bie Gott es daut mäajlich. Hee es aulawäajen met bie. Doa sent wie dankboa fa.